Suu. Anukka tikilluaritsi. 3D spillissinnut tikilluaritsi. Egging on. Naluara ilissinnut qanoq ikkumassanersoq. Tamanna arliila aallartinnariaavoq. Ei. Egg note. Naluara qanoq ikkumassanersoq. An egg outside the hen house. That's unusual. Wait, it's moving. Hey, egg, can you hear me? Yes. Jump if you can hear me. You can. That changes everything. But what are you doing down there? That's not your place. Let's head inside the hen house. Naluara ilissinnut qanoq ikkumassanersoq, Olaupimut assinguusappoq. What's up? No. This can't end like this. Please don't leave me, egg. Okay, sequmittarpunga. Aa, Olauppiusassuuna liunnartorujuk. Oh. It's cozy here, but it's not quite as it used to be. Everything here seems different, but it's hard to explain. If you climb to the rooftop, you'll get the idea. Asu kia qanoq Wait, some of your jumps seem to launch you higher. I get it. You jump higher when you hop from your tip, am I right? By tip, I mean the pointy end, like the head of the egg. You're not much of a talker, are you? That's fine. Manniuniarpa naalliunnartorujussuuq. Why? Shit! Qallorujussuunga, misilittarujussuara ilikkarnissaata tungaanut. Naanissaata tungaanut. I'm glad you decided to give the climb a go, Egg. Don't get me wrong, if this feels like home, that's great. But the real world is up there. You'll see it from the rooftop. Oh, it's on your shell now. Yay! Ooh. Oh, are you okay? Your shell just cracked. I can see your insides? Okay, it's fixed. That's a relief. I was worried that you might start leaking. Taava mitta. Suniarpunga mitta tamaani. Maqarsorujussuunga. Okay, speedrunnersinnaavunga. Taava, qallorujorneq. Saani pilersuussuani pitulu. Soqarnermut mita. Maaqunga. Naa. Ra. Skippinnareerikkigaanna. Ai. Ungimallaraarlutit. Si. Saassussivisoorujussuarmik spillerniarpara. Ila. Nap. Yes! No! Ungimallaraarlugu. Asuki! Aa, siullermeertumik iluatsikkaanni kisianni siullermeertumik iluatsinnagu. Springersinnaanngilaq. Aatsaat iluatsippoq. Uu! Qaa! Qaa! Puh, ara. Naamik. Ai. Qaa, qingallarit. Uu. Ara. Ai. Springersinnaanerluni. Ingasak. No matter what, it really takes a lot to say goodbye to your nest. But it often ends the same. Chicken out and do nothing. Too often, I would say. Hey! What happened? Mavi pianniikkumavoq. Siimi pianniikkumavoq. Qaqinguvutit, qaqilluarnarit. Puh, aamma illuatigut It's fine. No major injuries. Ajorpoq. Sii. Aa, sii. Ungassuunga. See that can over there? Looks like a shortcut. One precise jump and you'll be on the roof in no time. What do you think? Atornit. Dingi, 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 dingi. Ding. Saqqummersinnaagaluarpoq kisianni uanga. I see. You want to do things your own way. I get that. Ei! Ungasikkaluartoq saqqummersinnaagaluarlugu saqqummerneruvoq. Eqqissillunga, eqqissillunga, eqqissillunga. Jep. Aap. Nakkarniinnarnat. Sangusaartarputit nalunngilakkit. Sii. Taava. Look, Egg, I know it's not easy heading into the unknown. It would be much simpler if you were just laying still like a regular egg. The hens wouldn't treat you like an outcast. But then, you would never make it to the roof. Nipilersuutaa qamussinnaavara. Nipilersuutaa tusarnernerma. Ai. Saavippallassiuvoq qujanartumik. Aus, sinnikuil. Thank you. That's Shit. Qortartumik sioqqunnerfissaqarpugut. Sii. Taava. Aamma. Ajornanngitsumik imaattortariarlugu massakkut ajornartorujummiaat. Qaa! Sioqqunut misileriarsinnaavoq. Oh no. Egg, please tell me you can still regenerate. Egg, are you there? Phew, it's about time. I was starting to panic. Ajunngilanga aallarteqqaarnermi. Sii. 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 Aamma. Aamma ajornaq. Aamma ajornarsilaarlugu. Qanaqaqqissaq. Taarnersoq qaliaatigilaarit. Qaqigallaat. Siullermik ajornanngikkuttaarlugu massakkut ajornaluunniit sualummik. No, no. Thank you. Sumut. Long, long. And that's... We're so close. You're so close. Look, you can almost see the rooftop. Nunngorunussunnu. Makkuarsi. Uff. Was that unpleasant? I hope not. I don't want to lose you, Egg. Oh no. I can imagine how you're feeling right now. But look, even though this kind of fall hurts, both physically and emotionally, I know you'll keep going. Because you have a purpose. You'll reach the rooftop. And more. Uatsilaaq. Unaana uanga alakkarteqqaarniarlunga. Aana oqaqiguma. Pam, para, pa, pa, pam, pam, para, pa, pam, pam, para, pam, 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 pam. Aamma usima! Egg on. Egging on. Qalipaasersornianngilanga takuinnarnia. Oh, you look different. I like it. Allanngornngilanga taannaaginnarpunga. Aamma sinnertorsuuvoq. Okay, nothing happened. Isi. Susoqanngilaq. Sisumippaa. Ai, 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 ai. Is. Is. Massagepladsiunngilaq. Massagepladsi. No. Yep. Look around. The hen house was already unrecognizable, but this is something else. Not too long ago, everything was in place, but then this thing happened and changed it all. I called it the distortion. These poor eggs. The distortion has frozen them here, it looks like for eternity. I wanted you to see this. You could just stop here and pretend to be like the other eggs, but it doesn't feel quite right, does it, egg? Clearly, this isn't your place. I think you belong somewhere else. We just have to find out exactly where. So, do you want to climb higher? I'll take that as a yes. Misilissinnaavara suu. Misilissinnaavara naasinnaanngilara kisianni. Una qanortoq. Siumanngitsoqarami. Yes. Massakkut. So, this is what's left of the rooster's home. No wonder he's not here. I wonder where he is. Imagine, you're just sitting comfortably on your roost, minding your own business, when suddenly your whole world turns upside down. I'm guessing he tried to make it out, but I doubt he made it. Arpissaaruna. Aiwa. Ja. Ja, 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 ja. Hey! Take your time and let's try again, egg. Just a moment, son of a bitch. Uu. Maani nunersoqaraalla. You did it again. So what? Me game? Asuki, toqqallakkaluarpara. Joo. Ai, unikkama. Yay! Nå, suu. Taavallaannga. Majuarpunga taavamigooq. Taamagooq. Imaluunniit sequminnikoq. What's up, chicken? The chickens seem to be in denial of what's happening. The world is falling apart, and they are just sitting in their roosts. They have probably never seen an egg moving by itself, too. As long as you're not getting too close, they just pretend you aren't there. If you make them confront reality, they might lash out. Apeqqusernarsiaqqavoq uunga ippissuunga. Yes! Can you hear that thumping? That doesn't sound good. I'm sure it will be fine. Don't worry, Egg. Your journey will be filled with unknown obstacles you'll need to overcome. Your shell can still regenerate, though, right? Pam, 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 pam. Mulakarteeqqaarsinnaavakka kukkuit tungaanut. La, la, la. I'm not sure. Are you sure? Just be careful, all right? Yes, yes. Pam, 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 pam. Jam. Lad os. Au! Da, da, da. Saami pladseqanngilaq. Bange! Thank you. Thank you. Aamma siumut pissinnaas. Apaska, apaska. Pauserteqqaalaariarlugu. Soorunami taama eqqumiitsigisoq. Eqqaamallugu tammittaq. Taanna ajornannginneruvoq. Qallorniarsaani naalliunnarnera. Wow. Yep. No. Naamik. Ti, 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 ti. Ui. Aamma kingusinnaaq. Naamik. Don't allow frustration to take control. You can do it, Egg. I know. I can do it, Egg. Thank you! Nothing. Save pladsimiippunga ajunngilaq. Ui. Ai. No. Ja! Uaa, sussa. Si, tassani. Umikarsinnaavoq. Una naalliunnartorujuusussaavoq, naarniarmut una ingerlatiinnarani. Si. Nope. Take your time and let's try again, Egg. Suu, pisilerassuara. Suli isumalulinngilanga, taamaallaat una positivi. No matter how often you do that, I'm terrified at first and then amazed. You can't make an omelette without breaking a few eggs. Sorry, I had to. Thank you. Nope. Yep. Nope. Nope. Oh. Nope. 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 Yep. Ha, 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 ha. Ilikkagaavoq. Nap, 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 nap. Tammarujoq. Thank you. Thank you. Naa, thank you. Manuningaqqaalaariarlugu ullorsiarrinnermut. It's fine. No major injuries. Yep. Bing. Bye-bye. Taamatut. Taamatut. Taamatunngitsoq. Tamaanga killeriarama. Doubting yourself? Don't worry. You'll make it this time. No. Wow! What? Uanga nunaqarsinnaavunga. Oof, that was tough. But where do we go from here? This well looks as distorted as everything else. On the bricks? There must be some way out. Taannami iluatsippoq. Ajunngilaq-ajorpa? Taava. Savinnariarlugu. Qujanaq isiginnaarsunik, pisinnaarsaarsimassavat tamassi, bye, tulliani takuss, bye bye.